Demek saraydaki neticeyi öğrenmeye geldiniz. Söyleyeyim. Abdülhamit tehdidimize boyun eğmedi. O vakit Tahsin Paşa'yı feda etti. Hayır. İkinci bir tertibimizin olduğunu fark etmiş. Ve tabii böylece Tahsin Paşa'yı öldürme niyetimizin olmadığını da anladı. Yok, bu olamaz. Biz tertibimizi çok gizli yapmıştık. Bu zafiyete kim sebep olduysa bunun hesabını soracağım Bay Castle. Hesabını soracaksın öyle mi? Asıl hesap sorulması gereken sizlersiniz ahmaklar. Çünkü bu tertibi siz yaptınız. Kes sesini! Sesini kes ki beni iyice anlayabilesin. Bana yaptığınız her hatada acı çekersiniz, bedel ödersiniz. Şimdi o küçük beyinlerinizi çalıştırın ahmaklar. Küçük beyinlerinizin anlayamadığı hakikatleri anlatmaya başlayın. Kimlerle irtibat halindesiniz? Abdülhamid'e nasıl bir darbe yapmayı planlıyorsunuz? Anlatayım Bay Castle. Bakın biliyorsunuz biz Selanik'teki büyük mason locasına üyeyiz. Üyelerimiz arasında devlet dengesini en iyi bilen paşalardan Selim Paşa var. Ayrıca Esat Paşa da bizimle birlikte. Sarayın içinden aldığımız malumatları, size getirdiğimiz malumatları kendisinden ondan temin ediyoruz. Kimlerle irtibat halindesiniz? Sokaklarda kim var? Bu Hanif hareketin en önemli iki ismi. Mehmet Talat ve Manyasızade Refik Bey. Talebe işini de onlar organize etti. Gençleri bir araya toplayabilen, sözlerine itimat edilen çok mühim şahsiyetler. Güzel.